Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Сонъгы хабарларды беремиз. Элимиздинъ бас каласы Москва каласында Борис Немцовты сонъгы йолга салув церемониясы болып оьткен. Эм онда мынълаган аьдемлер, калай бизим элимиздинъ туьрли-туьрли ерлериннен, солай ок баскалай эллерден де болып, ортакшылык эткенлер экен. Гражданлык панихидасы болса Сахаровский кабырда болып оьткен. Борис Немцов Троекуровский кабырда коьмилген. Оны ман аманласпага келгенлер ишлеринде атлары ийги белгили болган Леонид Гозман, Ирина Хакамада, Алексей Кудрин, Михаил Прохоров, Михаил Касьянов эм оьзгелей йолдаслар болганлар. Дагыстан Республикасынынъ байланыс эм телекоммуникация министри Сефер Алиев туткан дережесиннен тайдырылган. Тийисли указга оьзининъ колын Дагыстан Республикасынынъ басы Рамазан Абдулатипов 2015 йыл 27 февраль куьнинде баскан болыпты. Документтинъ тексти регионнынъ етекшисининъ официаллык сайтында ерлескен. Эндигиси Сефер Алиевтинъ борышын байланыс эм телекоммуникация министрининъ биринши орынбасары Юсуп Малламагомедов толтырады экен. Алды согыслык округынынъ баспа службасы билдиретаган кепте, Махачкала каласында Каспий флотилиясынынъ водолазларынынъ уьйренуьви бардырылады. Кыс вакытынынъ уьйренуьвининъ калган эки ай ишинде, демек, март эм апрель айларында аьр бир кеме 30-га ювык туьрли болган практикалык кемединъ боевой уьйренуьвининъ эм тренировкасын оьткереди. Сонынъ ишинде тенъиз, яга эм ава мыратлары бойынша артиллерия атылувларынынъ ерине еткеруьвин толтырув болады деп айтып озбага суьемиз. Дагыстан Республикасынынъ басы Рамазан Абдулатипов республикадынъ мусылман массалык йорыгынынъ ваькиллери мен оьзининъ йолыгысын оьткерген. Онынъ айтувы бойынша, сонъгы 20 йылдынъ ишинде бизим республика еринде диншилик идентичносын анълап билмеге эм оны кайтармага деп коьп куллык этилинген болып шыгады. Бизим арамызда ийги ярыкландырувшылар болганлар. Солардынъ бириси шейх аьпенди Чиркейский эди. Бизге аьлиги заманда исламнынъ нормалы йосыкта оьскени эм оьрленгени керек, эм ол пайдалы. Аьр бир заман сабырлык болув эм оны тутув керек, эм онынъ акында баспаларда язув эм билдируьв керек, дейди ол. Ямагат бизим арамызда аьли де ишки культура эм эдаплык йоклыгын ашыкландырмай болмайды. Аьне онынъ акында да язув керек, дейди ол. Исламнынъ туьрли тармакларынынъ арасында байланыс оьспеге эм ийгиленмеге керек. Исламды беркитув эм савлай ислам уммасын байытув керек. СМИ мен ямагат арасында байланыс оьсуьв керек эм оны тагы да оьстируьв уьшин куллык этпеге керек. Баспалардынъ бетлеринде бир-бирисине коьмеклесуьв, бир-бирисин анълав эм биргелесип куллык этуьв акында язылув эм баспалав керек. Коьтерилген соравлар бойынша шыгып соьйлеген йолдаслар да оьзлерининъ ой маслагатларын этип алганлар. Аьлиги заманда бизим Дагыстан Республикасы еринде мал кыславдай яваплы кампаниясы юрип туры демеге керек. Оны баьри ягыннан да уйгынлы кепте оьткеруьв уьшин малшылар эм специалистлер оьзлерининъ куьшлерин эм сулыпларын аямай салып келедилер демеге болаякпыз. Дагыстан Республикасы бойынша мал отлаклардагы малшылык управлениесининъ начальниги Гасан Жакперовтынъ айтувы бойынша, Кочубей зонасындагы отлакларда 1 миллион 500 мынъ койлар эм эшкилер, 220 мынъ тувар маллар кыслав оьтедилер экен. Олар республикадынъ 20 районынынъ маллары боладылар. Ава аьллери ийги болганнан себеп, мал кыслав аьлиги заманда яман тувыл болып коьринеди. Мал кыслав Улан зонасындагы ерде де аьли колай. Ава ийги заманында маллар отлакларда багыладылар эм тоядылар. Концентрат емлери ерли-ерине еткерилген. Савлайы 45 койшы бар мунда. Аьлиги заман олар тоьл алувга да аьзирлик коьрип эм кирисип турлар деп айтпага болаяк. Койшылардынъ мырады аьр 100 ана койдан быйыл 95 козы алмага эм сакламага. Кызлар эм Бабаюрт зоналарындагы коьплеген хозяйстволарда пишен ем запасы да бар. Керек заманда баска хозяйстволарга коьмеклеспеге де олар болаяк экен. Быйылдынъ апрель айында яйлык отлакларында республикадынъ койшы куьни белгиленмеге каралады. Эм онда малшылардынъ эткен ислерининъ тамамлары келтирилеек, эм ийги тамамлары барларга туьрли савгалар эм дипломлар да тапшырылаяк. Биз сонъгы хабарларды бердик.